Kece klaksonnyo tadi. Ta, ta, ta. Masuk. Iya. Oke.